Surfet-iyi, azul fell-awen, lɛeslama-nwen, anda ma tellam, aql-aken srid akk d le micro ouvert, ad tawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ. Malheureusement, yeḍra-yaɣ-id le problème de son akkin i le début. Ad nɛiwed isallen amek i ten-id-newwi yiwen yiwen, degmi i nebda l'émission akkin-i, bac akkenni ad nrécupéri l'essentiel, l'émission akkin-i, surtout ayen yeɛnan leqdic tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la jeunesse sportive de Kabylie. Donc, nniɣ-d belli ass-agi diɣenni tessufeɣ-d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tessufeɣ-d asali neɣ isallen, tessufeɣ-d kra n les annonces i d-yennan belli atan ass-agi-nni trekruti-d la cinquième recrue-ines d wakini, d amyurar akini, Fellaḥi Ḥaǧ Ḥabib Saɛid, i yellan yettwaformi-d di l'académie n Wehran, uqbel ad yerzu ɣer l'ASO n Cclef, anda yelɛeb di l'ailier droit, Ufellaḥi yesɛan 23 n yiseggasen di leɛmer-is, est un international U20 et U23. Ilindi yelɛeb la saison avec les seniors, bien sûr, u yewwi-d tlata les buts akked diɣenni yerna les passes décisives. Donc, d amyurar i ma ahat ad d-yawi lxir i la JSK, u ad terbeḥ, u ad yerbeḥ ula d netta ɣef la JSK. Dima tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel txebber-d ass-akini belli testenya-yas i Oussama Daybac, le gardien i tesɛa di U21, testenya-yas avec le club professionnel, un contrat professionnel. Akka teẓram Daybac yerza-d ar la JSK di 2016. Donc, voilà, txedm-as, nniɣ-d c'est un gardien, c'est pas un gardien, c'est le poste de milieu offensif, confondiɣ, mbeɛd ad d-nuɣal ɣer wiyaḍ nniḍen, ɣer le gardien yesɛa Daybac, il a le poste de milieu offensif, donc c'est la sixième recrue n la JSK. Dɣa ma tebɣam ad nesmektit wiyaḍ i d-tewwi la JSK, iḍelli tanonsi-d Ḥedduc Lyas Faysal i d-tewwi di Ddar Lbayḍa, donc CR Ddar Lbayḍa, c'est un défenseur central formé à USM Alger. Voilà, yesɛa 22 iseggasen di leɛmer-is. Voilà, iḍelli dima tanonsi-d la JSK, tanonsi-d yeɛni tewwi-d Ɛgib Yuba. Ɛgib Yuba yesɛa 24 iseggasen. Donc d wis rebɛa i d-tewwi iḍelli, tewwi-t-id di l'ES Ben Ɛeknun. Donc yestenya tura bac ad yurar akk d la JSK, yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is. Voilà, anwa nniḍen, anwa nniḍen, Yuba, nenna-t-id, Ḥedduc Lyas Faysal, nenna-t-id, Becker, voilà, Becker, voilà, wakini d le gardien, i fi bɣiɣ ad d-hedreɣ, donc tessuli-t-id, il bénéficie d'une promotion, Becker, Becheker Masten, donc yestenya un contrat n ɛamayen, sin iseggasen, yesɛa 21 iseggasen di leɛmer-is, wakini yetturebba-d di la JSK, c'est un pur produit n la JSK. Ad nesmekti diɣenni la JSK tanonsi-d iḍelli belli Ɛebdeslam, Kamal Ɛebdeslam, neɣ Ɛebdeslam Kamal, akked Muqbel Malik, ṭṭfen les fonctions-nsen, rzan-d la JSK, bac ad ɛiwnen la JSK, yiwen yeṭṭef amkan n directeur sportif, ma d wayeḍ de manager général. Voilà, d wikini i d isallen i d-wwiɣ zgelli, malheureusement, le son diri-t. Voilà, d acu ara wen-iniɣ, c'est ça le problème de direct, ur vérifiɣ ara di lweqt tamsalt le son akini. Nettkemmil kan, balak les informations i d-iffɣen sya u sya. Tamezwarut d la FAF. La FAF, akka tettwalim dakini, yennejmaɛen dakini, bureau fédéral, yettkemmil ass-akini ad yili yessuli ma timlilit-ines yebda iḍelli. Donc, neḍmeɛ imahat ad d-teffeɣ akka kra la décision, si ar azekka ad d-teffeɣ la décision ɣef la JSK, justement, bac ad telɛeb di la CAF, la CAF, ma tella-d, xaṭer, ɛla kulli ḥal, leḥwayeǧ akini ur banent ara. U tis snat, ɛla ḥsab le compte rendu i d-tefka la FAF di le site internet-ines, ad yili la Ligue de football professionnel tesɛa iɣeblan n tedrimt bac ad texdem la cérémonie anda ad tefk diɣenni les primes, ur tesɛi ara les sponsors i wayakini, bac ad tefk les primes i les champions, le CRB akked l'Olympique de Médéa. Ɣef wayakini, Ɛebdelkrim Medwar yeḍleb i la FAF bac ad tɛiwen di temsalt-akini, xaṭer ulac les sponsors, ɛla ḥsab akken d-yedda di yiwen le compte rendu i d-fkan di le site la FAF, d aɣbel, mačči d aɣbel kan, c'est un casse-tête, xaṭer tennumiḍ un champion, ilaq ad s-tefkeḍ idrimen. Et voilà, tura, anwa ara d-ifken idrimen? Voilà, c'est ça le, akken s-yenna, akken tesbeddiḍ, ad k-teṭṭef. Ass-akini yeffeɣ-d usali belli Lmuludya n Wehran teṭṭef aselway ajdid, qqaren-as Ṭeyyeb Meḥyawi, d netta i yuɣalen d aselway n Lmuludya n Wehran. Donc, voilà, akka t-id-tettwalim dakini, d netta ara yuɣalen d aselway n Lmuludya n Wehran. D acu nniḍen i f ara d-nawi, imahat, ad nxebber kan, ad nxebber ɣef uselway aqdim, ttqellibeɣ-t-id, ad t-id-afeɣ, aselway aqdim n Lmuludya n, mačči Lmuludya, aselway aqdim, surfet-iyi, surfet-iyi kan dqiqa, ad d-uɣaleɣ, ad d-rreɣ l'image. Anemhal amatu neɣ le directeur général n Sṭif n zik, i tettwalim akka dakini, Fad Ḥalfaya, taggara, ccṛeɛ yefka-yas liberté provisoire, donc le président directeur, président l'entente de Sétif aqdim, fkan-as la liberté provisoire. D acu nniḍen ara d-nini? Munir Zeɣdud, akka tettwalim dakini, c'est un entraîneur. Munir Zeɣdud ad yili yefka l'accord de principe bac ad yentraîni le NAHD, bac ad yentraîni le NAHD. Tiki c'est de petites informations. Nniɣ-as ad wen-tent-id-ttawiɣ parce que akka d asawen tura, ad d-ntawi ɣef tirebbuyaɛ nniḍen, mačči kan ḥaca la JSK, bac llant leḥwayeǧ balak ilaq ad tent-teẓrem uqbel, bac kan ur nhedder ara kan ɣef la JSK. Akka d-tettwalim daki d times, times i d-yuɣalen s waṭas, tuɣal-d ussan-akini, akka am tmes-agi yekkren di tama deg At Ḥennic, di Frikat, anda texdem lmeǧhud-is la protection civile bac ad tessens u diɣenni ad tesserwel, ad tbeɛɛed times-akini ɣef txebzanin neɣ amek i sent-qqaren, les ruches n wid yettrebbin tizizwa, sellken-tent d lɛali, c'est une bonne chose, ad ten-iɛin Rebbi. Dakini akka tettwalim, c'est la commission santé, hygiène et protection de l'environnement n l'APW i d-ixebbren belli le concours n Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt di tezrigt-ines tis 8, txebber-d belli les visites d'inspection ara xeddmen ɣer tudrin atan uqmen-tent, rran-tent i tikkelt nniḍen, ad tent-rren ɣer ayma tkalmi temsalt-agi n Covid, aṭṭan-agi n Covid i yerwin aṭas n leḥwayeǧ, axaṭer nnan-ak ttdiplasin azal n 10 yemdanen, ma mačči kter, u diɣenni deg umkan imi ara rezzun ar taddart akken ad ẓuren taddart, ttafen ma ulac akk i 10 yemdanen nniḍen, rnu 10 les curieux, ad yuɣal c'est un rassemblement, un grand rassemblement, c'est contraire aux règles de, voilà, distanciation, et cetera. Donc, bac ur ttaḍnen ara yimdanen, i xedmen akkagi. Voilà, d acu nniḍen, acu nniḍen i ara d-nawi, imahat, donc, times, akka d-tettwalim, surfet-iyi. Voilà, c'est l'essentiel, ɛla kulli ḥal, newwi-d l'essentiel de l'information, newwi-yawen-tt-id. Donc, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ur ẓriɣ ara ma yella y a un problème. Allô? Azul a Dda Ɛmer. Azul a Karim, lɛeslama-k, ça va? D Karim, yak? Ur ɣliṭeɣ ara? Karim si Lmarikan, eh. Karim di Lmarikan, United States of America, c'est ça? Amek tettiliḍ? Ça va, ça va, amek i tettilim? Wallah, ça va, lḥemdullah, yeḥma lḥal, tella tmes, yella waṭṭan n Covid, alors, mačči d kra. Justement, ad xedmeɣ une petite remarque, yelha uprogram-agi txeddmeḍ akkagi, igerrez mliḥ, tettakeḍ lɣaci nnuba ad d-hedren, ad d-fken ṛṛay-nsen. Alors, bɣiɣ ad fkeɣ ṛṛay, justement, par rapport à le Covid-19-nni. Icba-yi Rebbi, ṛṛay-iw ɛla kulli ḥal, icba-yi Rebbi, faut pas, il faut éviter d'annoncer akken chaque fois, eǧǧ kan, icba-yi Rebbi, ṛṛay-iw ɛla kulli ḥal, juste pour, bac kan lɣaci ur ttxemmimen ara, zeɛma s ṭṭaqa, icba-yi Rebbi, lɣaci ttxemmimen s ṭṭaqa ar ccɣel-nni. Alors, ma ad nehder ɣef le football, ma ara nsel i les émissions n football, tettun lɣaci cwiya aṭṭan-nni, ad t-id-yeɛlem Rebbi kan fell-aneɣ, ncallah. Alors, icba-yi Rebbi, faut pas trop insister ɣef lecɣal-nni. Sinon, ayen yeɛnan la JSK, ur ẓriɣ ara d acu l'ordre du jour ass-agi, ɛla kulli ḥal. La dernière fois kan, ad s-iniɣ, aɛṭih ṣṣaḥa i Meqbel Malek imi d-yusa, ad d-ifk afud igerrzen, ncallah, akked Ɛebdeslam. Ncallah ad d-awin lḥaǧa tajdidt i JSK, ncallah. Ncallah ad d-awin ajdid. Ayen nniḍen, tura aṭas n leḥwayeǧ i yellan, mačči d yiwet. Ɣef wacu tebɣa ad nehḍer, ad nehḍer. Hḍer-d ɣef wayen kan, les recrutements akken i twalaḍ d imeẓyanen i d-wwin akkit, xas ur meɛrufit ara, ur ttwassnen ara, ayennat. D acu i tettwaliḍ les recrutements akkenni? Les recrutements, ma ẓriɣ les recrutements, parce que la dernière fois i t-tebɛeɣ, mi d-hedren ɣef, mi s-qqaren, mi d-hedren sendiḍelli waqila, sendiḍelli mi d-hedren Ɣef wigad-agi yesɛan akk les groupes, les pages Facebook-agi irkelli. Zeɛma lɛebd ad isemḥ, zeɛma lɛebd icba ya Rebbi, mačči anda yella yiwen ad ixdem page Facebook, balak xaṭi akk JSK, balak yexḍa akk JSK, balak yexḍa akk le football, balak yexḍa akk le sport complètement. Ay yesɛa lweqt ad iqra lḥaǧa en ligne, neɣ acu, lɛebd, juste pour désorienter, juste pour, llan kra akka qui sont négatifs, akka qui se découragent, alors lɛebd mi ur sen-isell ara bnadem, ad ten-yeǧǧ akken deg ubrid-nsen, bɣan ad xedmen ccɣel, ad sɛeddin lweqt, ad sɛeddin lweqt di Facebook. Ma ṣḥab CRB, nekk akken walaɣ ṣḥab CRB ass-nni, d'ailleurs, tagi, wagi, ɣef wagi parti de, win akken CRB, nni-asen, comme quoi, il a félicité CRB, il a félicité CRB, tesɛa Rebbi. D acu nekk CRB, ɣef akken walaɣ, ça mérite pas, ça mérite pas lḥaǧa i d-fken akka, icba, même nitni au fond d'eux, ferḥen kan, mais ẓriɣ au fond d'eux, icba Rebbi lferḥ-nni ur friḥen ara s daxel, akken iwata lḥal, akken c'est des partisans mačči s ddreɛ-nsen i tt-id-wwin. Ama d lḥaǧa ad d-tawiḍ s ddreɛ-ik, teẓriḍ, tewwiḍ-tt-id s ddreɛ-ik, ad tferḥeḍ, lḥaǧa, tewwiḍ kan akkagi kullec tewwa, sewwen-ak-tt-id, fkan-ak-tt-id. Keččini ɣas ad tferḥeḍ, au fond-inek teẓriḍ belli lferḥ-nni mačči d ayla-k, mačči d annect-nni. Alors, les pratiques-agi-ni, lɣaci-agi, icba Rebbi wigi-ni, c'est des obstacles akk i JSK, ama JSK, ama d'autres clubs, ɛla kulli ḥal. Mais kunna nehḍer ɣef JSK, JSK yerḥan, yerḥan, JSK, n supporter. Fa les obstacles ad ilin, ama d, soit c'est l'intérieur, soit c'est l'extérieur, c'est normal. Llan lɣaci ay xemmen les bâtons dans les roues, c'est ça, akka, faut se dépasser akk ccɣel-agi. Faut dépasser akk ccɣel-agi, ad sen-nettmenni afud igerrzen i Crif Mellal. Ur d-neqqar ara il est parfait, mais ixeddem, ɣef akken nettwali nekkni, ixeddem ayen mi yezmer, ixeddem-it deg wayen yelhan, i f ad nehder, bien sûr. Tura, mačči ad yaf le terrain zeddig. C'est pas évident, même l'ancienne administration mi tella, ur yelli ara le terrain zeddig, ur xeddmen ara dans de bonnes conditions. Alors, nekk bɣiɣ ad sfehmeɣ, tma l'idée-inu générale, lɛebd ad yekkes akk le négatif, ma yella uguren ad ilin, ad ilin, lɛebd ad surpasser lecɣal-agi, ad yavancer ar zdat. Alors, je souhaite à l'administration-agi-ni ad tavancer mliḥ mliḥ, uguren llan, que ce soit au niveau local, tma ad hedreɣ ɣef Leqbayel, neɣ au niveau externe, tma d'autres, les adversaires, neɣ les autres clubs. Bien sûr, c'est normal, mada bihum nitni, JSK tṣubb deuxième division, mada bihum JSK ur tettili ara gar imezwura et tout, am akken kenna winna, yenna-yak, umayen-agi, yenna-yak-d, yessawel-ak-d yiwen, yenna-yak, ass-a nḥesseb ttkumasin-t-id s wadda, twehmeɣ amek, JSK tleɛɛeb deuxième place, troisième place, ak qqaren JSK yelha, anda i ad telɛeb, ad telɛeb 14e, 13e place, bac ad tili ḥaǧa, ur ẓriɣ ara nekk lɣaci amek ttwalin, akk wigi akk. Akka, wigi, yenna-yak, ar win i d-issawlen ass-nni, yenna-yak, ttkumasin leḥsab s wadda, ttkumasin leḥsab. Yiwen yelɛeb ɣef le podium, ur s-teqqareḍ ur yelha ara. Yelha, tekritikiḍ, yelha, mais ad tili la critique-inek cwiya un peu positive, mačči kul ass d aḥuccu iḍarren, kul ass kullec ur yelha ara, kullec, bien sûr, ɛiq ad yili kullec parfait. Bien sûr, wa lɛebd ixeddmen toujours yesseɣlaḍ. Acḥal tikkal yeɣleḍ Crif Mellal, acḥal tikkal yeɣleḍ flan u flan, ur d-neqqar ara tura Crif Mellal, parce que ad nehḍer sur la gestion. Parce que qqaren-d, llan kra n leɛbad heddren ɣef les personnes. Hder ɣef la gestion. Parce que quand thedreḍ ɣef les personnes, ad k-d-citeɣ nekkini Mulud Ɛibud, neɣ ad k-d-citeɣ nekkini Mussuni, neɣ ad k-d-citeɣ, hder ɣef la gestion, hder ara, hder les personnes, wigini xeddmen ayen mi zemren. Alors, lɛebd ad d-ihder ɣef la gestion, ɣef la gestion globale, yettqerran flan, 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 neɣ yiwen ad, neɣ wigini stufan, stufan i ucemmet, stufan, Allah yestarna. Alors, lɛebd-agi-ni, ilaq ara kul lɛebd ad sen-isel akk, ilaq ara kul lɛebd ad yelhu yid-sen, ilaq ad yavancer ar zdat, ad ten-yessurpasser, ad iɛedda akin, ad ten-yerr de côté, ad yavancer ar zdat. D annect-agi, justement, icba l'administration-agi, ad tesbili page Facebook, ad tettak akk zeɛma, ad tettak akk cwiya l'importance akkagi, i winat-agi, i les petits jeunes-agi i d-ixeddmen di Facebook, akka, Oh, JSK quand même va pas quand même réduire le niveau-ines sur les pages Facebook quand même. C'est un jeu de, wagi c'est un jeu de mineurs, ccɣel-agi llan kra mecṭuḥit ad iruḥ ad iqqar Facebook, ayen ad tleɛb s Facebook neɣ acu, atan JSK, mbeɛd ad iruḥ yiwen, administrateur neɣ responsable ad s-isell i ccɣel-agi. Non, tu laisses de côté, tu passes à autre chose. Nekkini, ɣef akken ẓriɣ tamuɣli-inu, ur ẓriɣ ara tura. Ah, d ṣṣwab, d ṣṣwab. D ṣṣwab, d awal lɛali i d-tenniḍ. Absolument. Parce que bac ad tiniḍ zeɛma lɣaci akk ḥemmlen jamais. Vraiment. Lɣaci, bac ad tiniḍ lɣaci akk ḥemmlen-t, neɣ lɣaci, d acu, c'est vrai que ma tawḍeḍ à titre personnel yiwen ad k-id-yergem s imawlan-ik, neɣ yiwen ad k-d-yenna, c'est vrai que ccɣel dinna ṣaḥ. Ma yella yiwen ihedder ɣef JSK ur telha ara et tout, laisse tomber, anef-as ad ihder ɣef yiman-is. Anef-as ad ihder JSK, hder, la gestion ur k-teɛǧib ara, a xuya ḥaseb-iyi-d la fin de l'année, efk-iyi-d le bilan. Anda i tella JSK? Amek JSK telɛeb? Telɛeb niqal ɣef le maintien. Umbeɛd tuɣal telɛeb la finale, une année après, finale la Coupe d'Algérie. En plus, ur tṣubb ara, ad k-qqaren cwiya kan. Umbeɛd, une année après, telɛeb deuxième, troisième place, yelha. Ur ẓriɣ ara acu yelhan, acu yelhan, dernière place akked le maintien. Lɣaci ad ṭṭfen iɛebbaḍ-nsen kul ma telɛeb JSK. Ur ẓriɣ ara nekk amek ttwaliɣ acu ccɣel-agi. Ma d recrutement neɣ ccɣel-agi, ur ẓriɣ ara les nouvelles. Newwi-d fell-asen akka, wwin-d des jeunes un peu partout. Voilà, kan imi d-wwin, yusa-d Meqbel Malik akked Ɛebdeslam. Ad d-fken afud. Ncallah ad d-fken afud igerrzen. Win d-yusan ar JSK, ad d-yefk afud igerrzen, ncallah. Merḥba bih. Nekkni, en tant que supporter la JSK, mada bina toujours, qqareɣ si zik, même asmi nettawi les trois coupes d'Afrique, neuf tikkelt, il y avait beaucoup d'obstacles, il y avait beaucoup d'obstacles, llan kra ttwajerḥen di JSK, tma ttwajerḥen, mačči zeɛma ttwajerḥen tma moralement, ttwargelmen s tyemmatin-nsen, xaṭer nettwali-ten di les stades, nettruḥ ar les stades zik-nni, ad iruḥ yiwen, la ɛilaqa yakk, ad iruḥ yiwen, la ɛilaqa yakk, tama-nneɣ, yettergam, yessexṣar imsillayen, alors d widak ara tafeḍ tura zik-nni yettergamen di les stades, tura ttergamen mačči ḥaca di les stades, di les pages-agi n Facebook. Alors, yettergam, yeqqar-d ayen n diri, d ayen ur nqebbel ara leɛqel. C'est akka, lɛebd yetturebba ara, acu ara txedmeḍ keččini, mačči d yiwen, neɣ d sin ara d-teɛreḍ. Di kan di les stades, aql-aɣ les supporters, nettruḥ ar les stades, nettwali-ten di les stades, mačči yiwen, mačči sin, pour un petit, ama, mačči d, et en tant que femme l'administration actuellement, yuɣal-d cwiya lḥamas-nni ɣer les stades, niqal irkul yuɣal même yewwi-d les femmes, usant-d les femmes et tout, aɛraben, mačči aɛraben, beɛd les autres régions wehmen mi walan akken, ur uminen ara, amek tilawin di les stades, ça veut dire, yella le respect, ad iruḥ yiwen ad d-yessexṣer ameslay neɣ acu s-inin, neɣ ad iruḥ tranquille, da tuɣal cwiya leqder et tout, d ayen i yettnadi lɛebd actuellement, yettnadi leqder-nni irkul, di lḥerma-nni d-uɣal ɣer les stades, nekkini cfiɣ asmi d amecṭuḥ, yettawi-aɣ baba ɣer les stades, akked gma, akked les cousins, nruḥ, jamais nsell ara akk lehḍur, mecṭuḥit, les années 80, les années 87, 88. Fehmeḍ? Alors, tura yewɛer ad truḥeḍ ɣer les stades, même weḥd-k. Weḥd-k, déjà, ilaq ad tiliḍ, ad tawiḍ le clash yid-k, neɣ, alors, yewweḍ l'administration-agi tura, rran-d cwiya le truc-nni ɣer les stades, rran-d, umbeɛd, ttkritiken lɣaci, ttkritiken, il faut critiquer, ad critiken, ma bɣan critiken, kečč iman-ik ad tleḥḥuḍ dans le bon sens, ad tleḥḥuḍ deg wayen yelhan, kemmel deg ubrid-ik. Alors, nekkini, je souhaite que Crif Mellal, l'administration-agi, ad tkemmel ayen akka xedmen. Teqra ara yelha wayen akka xedmen à 100 %, mais grosso modo bien, grosso modo bien, ça va bien. Fehmeḍ? Grosso modo, ça va, ça marche très bien. Et d acu i yettɛawanen diɣen, akka am l'émission-agi-inek, tefkiḍ akkagi lɣaci, ça aide, ça aide beaucoup parce que, am akken umayen-agi i d-yessawlen akken i sliɣ-as, yenna-yak, les vrais supporters i d-yessawalen ar l'émission-agi. Oui. Fehmeḍ? Yenna-yak kun ad tqelbeḍ akk. Yenna-yak ad tqelbeḍ akk les régions kabyles, yenna-yak wigi k-yennan majoritaire ad xedmen la marche. La xuya, bɣa ad xedmen la marche, xedmen la marche pacifique, maɛlic. Bɣa ad dénoncer lḥaǧa, ayen pacifique, xdem pacifique, ma tcemmit ara kan d aya. teqqar ara wagini akka, wagi akka, ur ttcemmit ara kan medden d aya. Xdem la marche pas, ur k-yeɛǧib ara la gestion, ur yeɛǧib ara, tu as le droit de dire ur k-teɛǧib ara la gestion, ḥwaǧeɣ ad ẓreɣ wagi, ḥwaǧeɣ ad ẓreɣ. Mais kul yiwen deg uxeddim-is daɣen, en tant que supporter, comme kan d supporter, faut pas mêler daxel, atan flan, atan flan, atan flan, atan. Tagini mačči d lɛeqliya, de toute façon. En tous les cas, tanemmirt-ik. Je souhaite à ce que JSK, maɛlic, aseggas-agi kksen-t, ma kksen-t championnat-nni, mačči tukksit kksen ɛinani i Lmuludya, neɣ i JSK, neɣ i Sṭif. Tukksit kksen. Twalaḍ amek i s-yenna Franck Dumas? Tesliḍ-as d acu i d-yenna Franck Dumas? Teẓriḍ d acu i s-yenna? Sliɣ-as. Yenna-yas, c'est un professionnel. C'est-à-dire un professionnel, c'est un professionnel. Yessen lmeɛna d acu. Eh ben oui. Yenna-yas, je suis content pour l'équipe, je suis content pour, yenna-yas, mais nekkini en tant que professionnel, yenna-yas, c'est gênant. Ad k-fken un titre alors que normalement c'est la compétition, dinna ara t-id-trebḥeḍ, mačči ad k-t-id-fken. Yenna-t-id akkagi s lmeɛna, yenna-yak c'est gênant, ils se sont gênés. Il est champion, il est champion. Le titre, Muḥ, di le sport, nekkini je suis un sportif, mačči d leɛbeɣ cwiya ballon. Le titre s'arrache, tfehmeḍ? Tfehmeḍ? Ça s'arrache le titre, ça s'arrache, mačči d kečč ad k-t-id-fken, ilaq d kečč ad t-id-yawin, ma bɣiḍ le titre. Ilaq l'adversaire-inek ad k-ireconnu le titre-nni. Ah oui, يعطيك الصحة. Ma yella l'adversaire ur ireconnu ara belli iɣleb. Eh oui, ilaq l'adversaire-ik ad ireconnu belli tɣelbeḍ. Exact. Ṣḥab Lmuludya, ṣḥab CRB, ẓran belli au fond d'eux ur d-wwin ara. Ẓran daxel-nsen, au fond d'eux ur d-wwin ara. Tikci i d-yettunefk, ɣas akken ferḥen, ur ferḥen ara am akken t-id-wwin, yukan tikci, yukan tewwin i t-id-wwin. Tfehmeḍ amek? Absolument. Am akken i ccɣel ad tesɛeddiḍ l'examen, tewwiḍ-d s le copiage. Voilà. Keččini, lɣaci ad ferḥen, mais kečč teẓriḍ au fond de toi, s le copiage i d-tewwiḍ winna. Alors, lferḥ-nni-inek teẓriḍ, sufella kan i d-iban ar daxel, tu n'es pas heureux parce que tu n'es pas, teẓriḍ belli tu n'es pas compétent pour avoir l'examen-nni. Tfehmeḍ-iyi-d amek? C'est pareil, c'est la même chose. Lmuhim, par rapport au recrutement, cakini, ncallah, ncallah, s kra wa d-yasen ar JSK, ad d-yawi lḥaǧa igerrzen, ncallah, lḥaǧa ad tt-ismeɣren, ad tt-yesnernin ar zdat, ncallah. Ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ad iɛan Rebbi, bon courage, ad iɛan Rebbi, afud igerrzen, ncallah. Ncallah, ṣaḥa, beslama. Tanemmirt i Karim, les États-Unis d-issawel. Dɣa ma tebɣam ad nɛiwed ad d-nsel i Franck Dumas d acu i d-yenna. Yenna-d awal ɣef akka gênant akini, surfet-iyi, ad s-id-nsel i Franck Dumas, ad teẓrem un professionnel, c'est un professionnel. Ulac akellex. Ulac akellex deg-s, slut-d i Franck Dumas d acu i d-yenna. Ur ẓriɣ ara d acu i d-yuqmen dihin. Ah, ass-akini, ass-akini, il y a un problème, tekka ɣer dihin. Ad nsel i Franck Dumas. Non, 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 non. D acu takagi? C'est pas normal. Ah, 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 ah. Voilà. C'est pas normal. Bɣiɣ ad d-ssaliɣ d acu d-yenna Franck Dumas. Malheureusement, je n'arrive pas, ur ssawḍeɣ ara ad t-id-ssaliɣ d acu i d-yenna Franck Dumas. Non, ur ssawḍeɣ ara. Je n'arrive pas à retrouver le son-nni i d-yewwi Franck Dumas. Ulac, je n'arrive pas ad t-id-afeɣ. Je n'arrive pas. Surfet-iyi. Ad yili ḍeggreɣ-t. Ad yili ḍeggreɣ-t, le son. dommage. Si ad wen-d-nesɛeddi une deuxième fois, malheureusement, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagini. Ttwaliɣ llan wid i d-ikecmen, Niɛmi, azul fell-awen, azul, JSK, JSK, Buzariya, Buzariya, ad sen-teɛref acu i d-yenna Duma, mais d'un autre côté, d akca i texcem, neɣ ma fehmeɣ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ mi d-tketbeḍ dihina. Voilà, le son, j'espère yeqqel-d le son. J'espère yeqqel-d, neɣ xaṭi. Inwet-aɣ-id ma yeqqel-d le son, neɣ xaṭi. Normalement, voilà, inwet-iyi-d une dernière fois le son, ma yeqqel-d akken iwata, neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d. Buzariya, Buzariya, ad sen-teɛref. Waqila mazal-it le son. Cwiya. Allô? Un, deux, trois. Ur d-yeqqil ara le son. C'est pas normal. Ur ẓriɣ ara d acu i yuɣen ass-agi le son. Azul. Un, deux, un, deux. Un, deux, un, deux. Non. Azekka ad nqeɛɛed le son, ncallah ad t-id-nqeɛɛed au maximum. Je vais essayer de, azekka d waki ccɣel, ad ṭṭfeɣ ccɣel le son akini, bac ad t-régler une bonne fois pour toutes, bac ur ɣ-d-ḍerrun ara les problèmes akini. Voilà, Naṣer Kulberkani yenna-d le son est 5 sur 5. Tanemmirt-ik a Naṣer. Voilà, donc, ma yella wara d-yessiwlen, ulac amfaraqet. Ulac ɛliɣ, ttṛajuɣ wara d-yessiwlen, ulac wi d-yessawlen. Donc, voilà, ẓriɣ ara ma yella kra un message, il y a rien, il y a rien. Ihi, d wakini, l'essentiel newwi-t-id, ma yella kra, azekka ad d-nuɣal ad t-id-nawi diɣenni, surfut-aɣ kan, yenna-d Niɛmi, yenna-d yella, mais diri-t. C'est vrai, c'est vrai, je dois, ilaq ad qeɛdeɣ cwiya, ad qeɛdeɣ un peu plus ar zdat, c'est le, amek i s-qqaren, c'est le système i s-xedmeɣ dagini, il n'est pas bien. Ad syiɣ ad t-améliorer azekka, ncallah, azekka, ncallah, ad t-naméliorer akken i tlaq. Voilà. Zemreɣ ad as-xedmeɣ l'amplification, atah dagini, xedmeɣ-as l'amplification. Et yettṣubb, iṣubb l'amplificateur, le son, vérifier, je n'arrive pas à communiquer, voilà, normalement, akkagi tura tsellem-d akken i tlaq. Normalement, akkagi, il est bon. Inwet-id une dernière fois. Ilaq ad t-nrégli, ama ass-a, ama azekka, ilaq ad t-nuqem. D acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ kan akkit, bon, les informations essentielles nna-t-id, nniɣ-awen kan ad d-smektiɣ belli la FAF tennejmaɛ i ass wis sin, s yumayen-agi d anejmuɛ, d les comptes rendus i d-tefka la FAF, ur d-tewwi ara awal ɣef le deuxième qualifié pour la CAF, la Coupe de la CAF, la JSK normalement, ur d-tewwi ara awal fell-as i le compte rendu-nni, tewwi-d yiwet temsalt i yeɛnan la Ligue de football professionnel, i yebɣan ad texdem une cérémonie bac ad tefk des primes, les primes i CRB akked l'Olympique de Médéa. CRB tewwi championnat, décidé la FAF, ma d l'OM Médéa, champion de la Ligue 2. Donc, ur tufi ara les sponsors ara d-iɛawnen i temsalt-agi, donc teḥwaǧ idrimen. Imi teḥwaǧ idrimen, ama la cérémonie, ama d la prime ara tefk, c'est des milliards quand même, hein. Donc, tenna-yak, teṭleb i la FAF bac akken ad tesɛiwen, ad tefru tamsalt-agi-nni. vu que d la FAF i d-décidin ad tefk le titre de champion i CRB, d lǧib-is ara d-ffɣen yidrimen-akini. Donc, d la FAF ara ixellṣen. Et voilà, tout est bien qui finit bien pour le CRB, et pour la FAF et pour la LFP. Bla ccek, akka ara tefru temsalt. Voilà. Donc, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nniɣ-awen le MCO, donc, tessuli-d yiwen uselway ajdid, qqaren-as Ṭeyyeb Meḥyawi, d netta i yuɣalen d aselway n le Mouloudia n Wehran. Di tama-s diɣenni, aselway aqdim n l'Entente de Sétif, Fahd Ḥalfaya, yettwaṭṭfen lḥebs dans le cadre d'une enquête sur les matchs arrangés, et cetera. Donc, netta serrḥen-as-id, fkan-as la liberté provisoire, d acu kan, aṭas isallen i d-yeffɣen belli nnan-d belli lḥala n ṣṣeḥḥa-ines, tezmert-ines, tuqem, tenḍer cwiya. Voilà, donc, d acu nniḍen, ma deg isallen daymen n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, Munir Zeɣdud ad yili yefka l'accord de principe-ines bac ad yentraîner le Nasr de Hussein Dey, d netta ara yeṭṭfen Nasr Hussein Dey. Akken akk i d-yettilin, le titre de champion, la participation à la Coupe d'Afrique, et cetera. Akken akk icudd-it waṭṭan akken n Covid, mazal yettnerni di tmurt n Lezzayer. Ass-agi diɣenni, nniɣ-as Smaḥ Karim, yenna-d ur ilaq ara ad nehder aṭas ɣef temsalt-agi, parce que nettruḥu bac ad nettu cwiya aṭṭan-agi, mais malheureusement c'est une réalité, yennerna s 492 imdanen yuḍnen gar yiḍelli d wass-a, d ayen yessawḍen tura 36204, wwḍen 10 imdanen, leɛfu Rebbi, d ayen yessawḍen 1322 yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi mi yebda waṭṭan-agi-nni. D acu kan, lḥemdullah, ḥellun yimdanen, ttdawin ḥellun, 343 i yeḥlan gar yiḍelli d wass-a, ffɣen-d di sbiṭarat, d ayen yessawḍen tura azal n 25263 i iduwen i yeḥlan ffɣen-d. Ayen diɣenni icudden ar waṭṭan-agi-nni d le vaccin, anda la Russie ad yili dayen tfukk-d, tessufeɣ-d le vaccin, le Covid-agi 19, neḍmeɛ ad d-yawi lehna i ṭṭayfa, i wid ara yevaksinin, bien sûr, ar zdat. Voilà, d wikini d isallen kan i wen-id-heggaɣ ass-agi, surfut-aɣ, nebda l'émission avec ṣṣut pratiquement ulac. Hedreɣ akken i waḥed n 10 minutes, hein. Surfut-aɣ, beɛd, bien sûr, ad kkseɣ la partie-nni bac wid yebɣan ad walin umbeɛd la vidéo, ad tt-walin akken i tlaq. Ad fakeɣ balak s usali-agi-nni, taddart n At Sidi Mɛemmer, anda imezdaɣ décidin-d ad d-ḥyun ixxamen iqdimen n taddart, ur ten-ttaǧǧan ad ɣlin akken, mi ara tḥewwseḍ di tmurt n Leqbayel, ad d-tafeḍ aṭas n tudrin tiqdimin ɣlin, yeɣli lqermud, yeɣli kullec. Wikini yebɣan kullec ad qeɛden, ad t-entretenir comme des bâtiments anciens, xas d ixxamen imecṭaḥ n zik cebḥen, ḥekkun-d ɣef zik-nni, kul tamnaṛt, kul tamnaṛt deg idɣaɣen akini yesɛa amezruy, amer ad teẓrem, nekkni nessen ixxamen iqdimen n zik, amek i tella temɛict zik di tudrin, xas akken yella laẓ, tella, yesɛa lbenna temɛict di tudrin. Voilà, d waki kan isli ara d-nfak, walaɣ ara d acu nniḍen yezmer-aɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Nniɣ-as balak ad ken-ǧǧeɣ s yiwet tezlit, dima umeddakel-iw Idir Bellali. Win-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad nsel i Idir Bellali. Surfet-iyi, ufiɣ-d dagini yiwet tuɣac-ines, tinna anda s-yeqqar nutni ttaḍsan, ma d nekk ttruɣ. Ad s-id-nsel i Yidir Bellali. Surfet-iyi, surfet-iyi ad sliɣ anda-tt, anda-tt, anda-tt Yidir. Ala. Voilà, atah dakini, atah dakini Yidir Bellali, surfet-iyi. Taruẓ tettnadi taddart teẓriɣ. Surfet-iyi, surfet-iyi, mazal ur d-ufiɣ, bɣiɣ ad ssaliɣ la vidéo bac ad twalim Yidir, malheureusement, je n'arrive pas ad tt-id-afeɣ, donc ad nesɛeddi la photo-ines. La photo n Yidir, ad nessali la photo n Yidir, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. A lukan i d-tzeggir temɣer, temẓi ad as-teg leqrar, ad texdem ad s-tḥebber, ur as-tesseṛwu ara lemṛar. I ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. I ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ziɣen lewhi s wallen. Ami nemmut tefra rreḥba, nnejmaɛen iḍebbalen. Ami nemmut zzhu yekfa, ɣas ḍeggret-aɣ i wuccanen. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen. Tanemmirt-ik a Yidir, ttsellimeɣ fell-ak sslam ameqqran, aḥmayan. Tanemmirt, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.